kiate koe, ʻo tali ko au kiate koe. Hala 46 he ko au ē, ko Siete Haʻuhaʻu noa pē, ʻo tali ko au kiate koe, ʻo tali ko au kiate koe. ʻOiauē, ʻoiauē, tō noa e funga Saione, ʻa e tangata naʻe ngali mo koe, ʻi he vahevahe ʻo e kelekele. ʻOiauē, ʻoiauē, tō noa e funga Saione, ʻa e tangata naʻe ngali mo koe, ʻi he vahevahe ʻo e kelekele. Hala 46 he ko au ē, ko Siete Haʻuhaʻu noa pē, ʻo tali ko au kiate koe, ʻo tali ko au kiate koe. ʻOiauē, ʻoiauē, tō noa e funga Saione, ʻa e tangata naʻe ngali mo koe, ʻi he vahevahe ʻo e kelekele. Goodbye, my dear ʻAlosehina, ʻalu ā koe ʻo faʻiteliha, kae tuku ke fua hoʻo hia, ke mahino koe ʻofa hulu ia. Goodbye, my dear ʻAlosehina, ʻalu ā koe ʻo faʻiteliha, kae tuku ke fua hoʻo hia, ke mahino koe ʻofa hulu ia. Sai, ko e ʻuhinga kiʻi polokalama mavahe ko eni ʻoku ou ʻoatu ko eni he ʻaho ni, ʻikai ko ha polokalama ka ko e ʻoatu pē kiʻi fanongonongo ko eni, ko e ʻuhinga ko e fuʻu fiemaʻu fakavavevave ko ia ki he uta ko ia Langafonua, ʻa ia naʻe ʻoatu ko ia pē mei Nuʻusila ni ki Vavaʻu. ʻOku makatuʻunga ai hono fakahoko atu e kiʻi fanongonongo ko eni kiate kimoutolu. Kapau ʻoku ke fanongo mai kāinga Leimātuʻa, ʻi tautautefito kimoutolu ko ē ʻi ʻOkalani, Nuʻusila. Pea pehē foki kiate kimoutolu kāinga Leimātuʻa ʻi Leimātuʻa. ʻOku ʻi ai e kiʻi fanongonongo ko ʻetau uta, ʻoku ʻosi ʻaʻau e uta ʻi uafu ʻi he taimi ni, pea ko e ngaahi uta kātoa ko ia heʻikai ke toe lava ia ʻo fakafoki ki heʻetau koniteina. ʻA ia ko e ngaahi uta kātoa ko ia ʻe fakaheka ia ʻi he loli ʻo ʻoatu ki he fale fakafonua ʻi Leimātuʻa ʻi he hoʻatā ni pē ʻi he taimi ni, vahaʻa atu pē ko eni hoko ʻa e 3, ʻo lele ai ki he hoko ki ʻa efiafi ko e hā e taimi ʻosi hono ʻoatu. Ko ia ʻoku fakahoko atu ai e kiʻi fanongonongo fakavavevave ko eni, kapau naʻe ʻi ai haʻo uta naʻe ʻave ʻi he koniteina uta ko ia ʻe ua, ʻa e Langafonua ʻa Leimātuʻa ʻi muli, naʻe fakafolau mei ʻOkalani Nuʻusila ki Leimātuʻa. ʻOku ou kole atu kiate koe, tatau pē pe ko fē ha feituʻu ʻoku ke nofo ai ʻi muli, pea ke feinga ke ke fetuʻutaki ki ho fāmili ki Leimātuʻa. Ko e ʻuhinga ko ʻemau hohaʻa telia naʻa lava, naʻa mole ha uta. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi uta ko eni ʻoku ʻosi ʻaʻau ia ʻe he kasitomu ki tuʻa, pea ʻoku faingataʻa ia ke toe fakafoki ki loto. Ko e meʻa pē ʻe fai ki he uta ko eni, ko hono fakaheka ki he ngaahi loli, ki ha meʻalele ʻo fetuku ʻaki ki he fale fakafonua, kae lava ke mou pick up mei ai hoʻomou uta. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou feinga ke u live atu ai ʻi he hoʻatā ni, ko e ʻuhinga ko ʻene fuʻu fakavavevave ko ia ʻa e fanongonongo, naʻe ʻikai ke fai ha fuʻu ʻamanaki ʻe malava ʻo pehē, ka naʻe fai pē fakakaukau ʻe lava ke fai ngāue ki he uta, mahalo naʻa toki tukuange ʻi he Pulelulu. Ka ko e ʻuhinga ko e founga ngāue ko ia ʻa e puleʻanga, fiemaʻu ke ʻaʻau e uta kotoa pē mei he koniteina ki tuʻa, ka lava ke fakahoko honau fatongia. Pea ʻi hono ʻaʻau ko ē ki tuʻa ko ia, ʻoku fiemaʻu leva ia ke ʻoatu leva e uta ia ke pick up. ʻOku ʻikai ko hoʻo ʻalu ki uafu ʻo toʻo hoʻo uta mei ai, telia naʻa faifai kuo mole ha uta ha taha. Ko e fanongonongo atu kiate kimoutolu kāinga Leimātuʻa ʻi Leimātuʻa. Mou kātoa hake ki he fale fakafonua, ʻo talitali pē ai, ko e ʻuhinga ko e lisi ena kuo ʻosi ʻave pē ki he ʻōfisa kolo, ʻe lava ke ʻoatu ʻa e uta ki ai, pea lava ke pick up ai hoʻo uta. Kapau leva naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻo uta ʻaʻau naʻe ʻoatu, ʻoku ʻikai fiemaʻu ke ke pick up haʻo uta, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo uta naʻe ʻoatu. Kae lava pē ke ke tokoni ʻi he ngāue, ʻi hono fetuku mo hono hiki holo ʻetau uta. Ko e ʻuhinga ia ʻoku kiʻi live atu ko eni he hoʻatā ni, kiʻi live nounou pē eni, ko e ʻuhinga pē ke fakahā atu kiate kimoutolu ʻe kāinga Leimātuʻa, ʻoku ou ʻilo kapau te u tohi atu he Facebook, mahalo pē ʻe ʻi ai e niʻihi ia he ʻikai te ke fakatokangaʻi ʻe koe, note te ke toki fakatokangaʻi ʻe koe ʻapongipongi pe ko e Falaite, kuo fuoloa ʻa e ʻalu e uta ia. Ka ʻoku sai ko e ʻuhinga kapau ʻoku ke mamata mai ki he live atu ko eni, ko e ʻuhinga ʻoku ou live atu ai, pea mou kātaki ʻo lava hifo ki heʻetau fale fakafonua ʻo talitali ai, ko e uta ʻoku feinga ʻa e ʻōfisa kolo, pea mo e niʻihi ko ia ʻoku nau ngāue ki heʻetau uta, ke ʻosi pē ko hono ʻaʻau ki tuʻa, fakaheka ai pē ki ha meʻalele, ʻo ʻoatu ki he fale fakafonua, kae lava ke ke pick up mei ai hoʻo uta. Manatu ko e fuʻu uta lahi eni, ko e koniteina eni ʻe ua, ʻa e uta ko eni ʻoku ʻaʻau ko eni, ka ko ʻemau tokanga pē telia naʻa siʻi mole hoʻo uta, ka ke loto mamahi, ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke ke maʻu ʻetau fanongonongo. ʻOku ʻikai ko ha excuse hoʻo tala mai, ko ha meʻa ʻoku toki tala atu he taimi ni ke ke pick up he taimi ni. Ko ʻetau ngāue pē fakatatau pea mo e tuʻunga ko eni ʻoku ngāue ai e puleʻanga, ko e konga pē eni ʻenau ngāue ko hono ʻaʻau ʻetau uta ki tuʻa. ʻOsi kotoa ki tuʻa. Ko e ngaahi meʻangāue pē ia ʻe lava fakaheka fakafoki ki he koniteina. Ko e uta kātoa ko ʻene ʻaʻau ko eni ki tuʻa, ʻe fakaheka leva ʻo ʻoatu ki fale fakafonua. Ko ia ai, ʻoku ou fakaʻamu pē ʻoku mahino atu ʻa e kiʻi fanongonongo ko eni. Kapau ʻoku ʻikai ke mahino kiate koe ha meʻa, kapau ʻoku ke nofo ʻi muli ni, pea ke telefoni mai he telefoni, ko e 021 205 0607. 021 205 0607, pe te ke tā mai he Messenger. Ko e ʻuhinga ke lava ke ta talanoa, ke u toe fakamatala atu ke mahino kia koe ʻa e uta ko ho fāmili naʻe ʻave heʻetau koniteina. ʻOku ʻi ai ʻa e talanoa ʻoku pehē ko e uta ko ē ʻa Leimātuʻa naʻe, ko ʻetau uta ia ʻatautolu naʻe ʻalu e vaka pea toe foki mai mo ia mei Vavaʻu, ʻoku ʻikai ke tonu e talanoa ko ia. Naʻe ʻi ai pē vaka naʻe foki mai, ka ko e vaka kehe pē ia. Ko ʻetau uta kuo ʻosi ngāue ki ai ʻa e kasitomu ko hono tute, ʻa ia ʻoku lolotonga fakahoko ia he taimi ni, pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku mau ui atu ai ke mou ʻalu hake ki he fale fakafonua, ko e ʻuhinga kae fetuku atu ki ai hoʻomou uta, he ʻikai ke toe lava ia faʻo ki he koniteina. Ke fetuku pē he ʻū meʻalele ʻo ʻoatu, pea ke pick up mei ai hoʻo uta. Pea ko e kole ʻe taha, kātaki ʻo vakai fakalelei ki he lisi, ko e ʻuhinga ʻe ui atu pē lisi e ngaahi hingoa he uta, pea ke piki pē uta ko ia naʻe ʻoatu kiate koe, ʻoua te ke toe ala ki he uta kehe ʻa e kakai ko ia ʻoku naʻe ʻoatu heʻetau uta, telia naʻa ʻi ai ha niʻihi te nau taʻefiemālie, te nau ʻikai ke nau fiemālie ki he ʻoatu ko ia e uta. Ko ia ʻene pehē, ko e fanongonongo ia ʻoku ʻomai pē mei he ʻōfisa kolo, ke lava ke u tala atu kiate kimoutolu. Kātaki fakamolemole, kapau naʻa ke maʻu konga mai live ko eni, ko e fanongonongo atu, fetuʻutaki ki ho fāmili ki Leimātuʻa, kapau naʻe ʻi ai haʻamou uta, naʻe ʻave he koniteina ʻe ua langa fonua Leimātuʻa ʻi muli, naʻe fakafolau mei ʻOkalani ki Neiafu, ko e uta ena kuo ʻosi ʻaʻau ki tuʻa ʻe he kasitomu ʻi Neiafu, ka ke ʻalu ki he fale fakafonua talitali pē ai, ʻe fetuku atu e uta ki ai ke ʻoatu ke maʻu hoʻo uta ʻi he ʻaho ni. Manatuʻi ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ko e totongi, ko e totongi kotoa mo e ngaahi fakamole ko ia ʻe fua ia ʻe he langa fonua ʻa ʻOkalani, ʻa ia ʻoku loto lelei ki ai ʻa e sea, ʻa Faifekau Melesipi Lātū, pea mo e toenga e kōmiti, ke nau fua kotoa e fakamole ko ia. ʻO tatau pē ki heʻetau meʻangāue, pea mo e uta ko ia ʻoku ʻoatu, ko e hā pē totongi, ʻe totongi atu ia ʻe he langa fonua ʻa Leimātuʻa ʻi ʻOkalani. Ko hoʻo foʻi lava pē ki ai, maʻu hoʻo uta, pea ke fononga mo ia, ʻofa pē ʻaonga atu e ngaahi koloa ʻoku ʻoatu ʻe he fāmili, pea mo e meʻatokoni, pea ko e hā pē, pea ko e vala, pea ko e hā e fakamoimoi ʻoku ʻoatu maʻau, ʻaonga atu kiate koe, ʻi he langa fonua ʻoku tau fai, pea mālō ʻaupito e ngāue pē mei hena, heʻetau langa fonua, ʻofa atu kiate kimoutolu, tau toki sio.